Amasan ka nam mite henga kahin seinom chu ahile tuni nikho a mite henga kahin seinom chu ahile keima jong hi ka umna hi akisuhbeh pon. Hijeh chun kadei bang tah in jong thu kasei thei pon. Kei jong hi inchep neilou hi la ahilouleh ipi ham, ahina chu thil jouse chu ahi hina a chu khokheng ti chu kanop ahitan, hijongle thil hi kahe nai, kamu nai, kaja nai ti vanga hi thil hi idei bang tah a kimoh sei theilou ahin. Thil hi aphat dungjuiya hitia chu hin kiseipeh ding ahin, comment ho a konin kaven kahile, lung nachim aumpoi, ahilouleh nathu na-ol sei e, ahilouleh hiti hin hin sei u ti hi tamtah chu akimun, ahinai. Seithei chu ahinai, hijongle ivet phot nalai diu ahin. Thil chu ajeh a isei bangin kahe e, kamu e, kamu nai, kaja nai, ken kahe nai ti mana thil chu mohsea seithei ahilou jeh chun, nam miten themkhat hi ihetthem diuvin kanomin. Tuni a ihin seinom kit chu ahile ipi ham, nam mipite hi henga seinom chu lamkai kahi, ahilouleh kalen e kalal e ti ho hi, amipi jong hi hachang thah, ahilouleh achunguva hi lunghang lou hi koima akium tapon. Hijongle ipi chu ita jongle aphat dungjuiya chu thil chu ini vet phot diu hintin, asei ti dan jong chu phat phat cha in sei diu hintin, Pathen in thil jouse hin gongtoh nantin. Tun jong ka umna mun hi akisuh pon, kitile thu hi kanop chabep in kasei thei pon. Jongle nikhat le dei chabep ma thu sei theina, inop chabep ma thu sei theina khat na chu kahin sei ding ahin, kahin upload ding ahin, nam miten ini ngalal lou beh diu ahi. Agangthei lama hung kibol ding ahin, kei jong kakino tan, phat le nikho jong kino tan, tuhin thil jouse hi vetna le kino lou ji aum tapon, inam sung hi bingbat in aum tan. Hijeh chun tun jong kathusei ho hi kalah khat uvin jong, nei e, hiti chu, ahilouleh hiti khati ti, a-eng houna dan ana kigel ti hi. Hiche kathusei doh hi athengbatna sei a, ipi hile tua kasei henlang, phat masa laiya kasei henlang, ahilouleh kahin seina kit ding hijongle, hiche hi nam level a kisei ahin, chang khat level a kin thusei lou kahi e. Chujongle keima mihem hina a jong, khat chu jabol tuma, ahilouleh khat chu nuisat tuma, khat chu ngailu a, khat chu lungsetna, khat chu muda ti hi keiya umlou ahi e. Ken thakhat chatna kagel na hiuvin, YouTube masapen in jong, 2021 kum a YouTube kahin sem jong kahin sei tan. Keima hin koimacha vetdum nuisat tum jong kanei pon, phung le chang jong kakhen pon, phung le chang jong hi kasei nom pon mo a. Eiho te chu seilou, hitheilou te ihi jeh uva chu kahap ji thu ahipouvin, hap jong kahap nom pon. Hijeh chun kei hin kasei jing nan kamuna a chu, chujongle achaina pen a chu Kuki len chu kamu ahi jeh a chu Kuki hi kaha sei ahin. Koitobang khat chun ngainom kit louva ahilouleh gamtin thusei jong um kit thei ahin. Hiti ho chu kei dinga kamu lou chu sei jong kasei lou ding, lah jong kalah lou ding ahin. Chujongle lhung jong lhung lou ding, kan jong kan lou ding ahin. Mu lou chu, akija lou chu, akija chang bon kisei jou lou ahin, akimu chang bon kihil them jou lou ahin. Hiche a chun kamu lou le kajah lou chu seilou hel beh ding kahin. Hijeh chun nam miten ihetthem diuva kadei chu, tunung tuban le Kuki thu bou kasei ding ahin, ken thil kaseina a hi Kuki bou kasei ahin, Kuki ahilouleh ipi ham chi chunga kihap be jou, ahilouleh ipi ham aning akah thu ken seilou kahi, kamuna a pan lou jeh a chu kasei jong kasei beh lou ding, pan jong kapansah lou ding ahi. Kuki chu direct a kahin sei ding, Kuki a hi kana sei jing nan, kathi jongle Kuki a thi ding, kahin jongle Kuki a kahin ding, gal kalal jongle Kuki a kalal ding, Kuki mina kalal ding, kajo jongle Kuki mina kajo ding ahi ti hi keiman kana sei jing peh khat ahi jeh chun, nam mite phat chomcha kahin hilchet kitna ahin, tunung tuban tengle thu kisei doh ho hi akisei chaisa henlang, tutua kasei henlang, kahin sei kit ding hijongle, hiche hi nangman nachang level a nakilah lou ding, nam level a kisei ahi ti nageldoh ding. Chule nam lamkai hon jong hiche hi keima ei kigotna a kisei hi ti hilouvin, nampi na katohna a hi kadihlouna hi lhangpi a eikiphon khum tai, hiche hi keiman kakilah louva le kavangset e tin akigel deh ahi. Chule chulai lah a hi kasei banga Kuki bou kahin sei ding ahin, keiman imacha dangcha kahin hap be lou ding ahi ti chu achaina a avel a kasei kit hintin. Tuni nikho a phat chomcha kaumna mun kisuh lou jeh a hi, chapang ahilouleh ipi ham kholai leng a eu le aum ji jing jeh a hi, kadei bang thu kasei thei pon. Hijeh a chu phat chomcha kahin hil themna hi henlang, tubana hi phatah a kinung lungna chimchim a kahin sei theina muna kahin sei ding, kahin upload ding ahi. Nam mipi ten ini ngai diu, share bol thei chana ini bol diu ahi ti chu nam mipite henga katepna hi henlang, tuni a dingin hichan hin ana chai kit tau hitin. Muntina um kanam mite jouse, genthei hahsat gilkel dangchah thu henlang, thi le man puldou genthei hahsatna toh ho jouse jong Pathen in umpi intin, iboncha kei uvin Pathen in eiumpi tau henlang. Muntina um nam mite jouse kangailutna vailhahna chibai kahin bol kit e.